Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battle. Quest, smash them! All troops deployed! Tetap di dekatku. Iya. Tetap di dekatku. Tetap di dekatku. Iya. Hidupku, pilihanku. Tetap di dekatku. Aku harus menjahit mulut mereka yang berisik. Tetap di dekatku. Giliranmu, model. Tetap di dekatku. Tetap di dekatku. Tetap di dekatku. Lihat mereka berkeliaran seperti boneka yang terbengkalai dan Launch menyedihkan. attack! Initiate retreat! Has slain the turtle. First blood! Ally has been slain. Initiate retreat! Mereka membayarku dan aku memenuhi kebutuhan mereka. Pertukaran yang adil. Tetap di dekatku. Bisnis bukan urusanku. Membuatmu kesal, hobiku. Tetap di dekatku. Eagles, maju, bersiaplah. Tetap di dekatku. Ups, seseorang sedang kesal. Tetap di dekatku. Rasakan ini. Tetap di dekatku. Waktunya untuk menjatuh. You have been slain. Wait for me. Launch attack! Gadis yang baik menghindari masalah, sedangkan aku adalah pembuat onar. An enemy has been slain. Tetap di dekatku. Katakan, giliranmu, model. Tetap di dekatku. Need assistance. Tetap di
dekatku. Giliran kau, model. Menjauh dariku. Tetap di dekatku. Hanya perkelahian kecil. Seperti bermain boneka. Aku tidak percaya ucapan siapapun. Ucapan lebih sakit daripada pedang. Tetap di dekatku. Tetap di dekatku. Tetap di dekatku. Rasakan ini. Bagaimana kabarmu? Oh ya, aku tidak peduli. Tidak, kutukannya kembali. Double kill. よくやった。 Launch attack. Okay. An ally has been slain. Shut down. Enemy double kill. An enemy initiate retreat. Double Tetap kill. di dekatku. Tetap di dekatku. Initiate retreat. Tetap di dekatku. Jarumku lebih dari sekadar alat merajut boneka. Tetap di dekatku. Tetap di dekatku. We're behind in goal. Giliran kau, model. Tetap di dekatku. Behind in goal. Request backup. Tetap di dekatku. Menjauh dariku. Tetap di dekatku. Slain the turtle. Your team has destroyed the turret. Aku ditusuk. Ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Tetap di dekatku. Clear up lanes. Aku tidak sendirian. Aku punya bonekaku. Tetap di dekatku. Aku tidak percaya ucapan siapapun. Ucapan lebih sakit daripada pedang. Our turret has been destroyed. Launch attack. Request backup. Tetap di dekatku. Rasakan ini. Double kill. Triple kill. Launch attack. Tetap di dekatku. Enemy rampage. Tetap di dekatku. Under attack. Jarak antara hidup dan mati lebih pendek dari jarumku. Tetap di dekatku. Request backup. 短期行動は危険だ。集まれ。 Peraturan? Tidak peduli. Kerja bagus. Tetap di dekatku.
dekatku. Menjauh dariku. Mega kill. Tetap di dekatku. Iya, iya. Double kill. Tetap di dekatku. An enemy has been slain. Tetap di dekatku. Jika penyesalan memiliki rasa, mereka akan menjadi orang pertama yang merasakannya. Tetap di dekatku. Tetap di dekatku. Waktunya untuk menjadi. Monster kill. Tetap di dekatku. Rasakan ini. Slain an enemy. Giliran kamu. Andai dia berada di sisiku sekarang. Tetap di dekatku. Tetap di dekatku. Aku harus You destroy the turret. yang berisik. Killing spree. Your team destroyed a turret. We're ahead in gold. Jarumku lebih dari sekadar alat meraih boneka. Initiate retreat. You have slain an enemy. Oh tidak, kutukannya kembali. Launch attack. Shut down. Mega kill. Your Yoku. team Katakan stay cheese. Tetap di dekatku. Your team destroyed a turret. Tetap di dekatku. Tetap di dekatku. Tetap di Team dekatku. destroyed a turret. Tetap di dekatku. Menjauh dariku. Tetap di dekatku. You have slain an enemy. Tetap di dekatku. Godlike. Tetap di dekatku. You have slain an enemy. Giliranmu, model. Bukankah ibumu pernah berkata, jangan bermain-main dengan jarum? You destroyed a turret. Tetap di dekatku. Shut